Khazani poito khlainirok puilano Jisu Kristus mungbai norongno haino hai kha kaham te sibai yapharo apa kaitorni hamjakma sajani khairokma te phala kathri subama tongthun noroni thanio molbrom borni bagi phaidi singtinio khnalainai mathangjakmani tamo hungkangke sing sekango khnalaikya mathangjakmani ongkha kaitoni khairokma tei mathangjakmani ongkha kaito singno ahaino gibriwi mani tinio sing singlainai mathangjakmani ongkha kaitor sino kaham hini rominakha sing sak wansogoi naikangke sinaro je adomni pap tongo tei sini tomung samungo je somsokni sobab nukjago kaitor bo sino saklai dikha sing borok kaham ya hinoi aboni yagulo sing sak kaham ongoi manani kok sekri kuno samung sekri kuno dormo sekri sing sak kaham ongoi manani tamni hinba sing baithang sini thuyo sini wansok mau somsok hai hapaijak kothar elambago omhai kino sao Roman chapter 3 verse 10 omo elambago hai hinei sama hai kaham khoroksa phanokuri o elamba kokthai kok kothano sing jefru khuk tango obole ani bagi yana hinei sing wansugo phiaba kisa bathagi wansuk kangke saimanai sini jaga sini position bo jaga homale kaham khoroksa phanokuri o thayose sini position sing sak kaham ni gosoi semanya kaham ongoi semanya tamni hinba kothar elamba srai seke saklai togo kaham khoroksa phanokuri abono kote phatarode ebake raja de na bigra de ebake porijak de na porijak de jotono kaham kebo phanokuri kaitor obosingno majra se saklayo kaitor sukna hani singno naikhlai nai sini tomong samuno nai bo saiman kha kaham khoroksa phanokuri kebo phanokuri kaitono naitungnai khoroksa phanokuri naidi kaitoni mogolo kebo phanse kaham kuri hini so bisik se kirima singsa thayo sing basawi tongmani kaitoni mogolo kaitoni bicharo sing saklai jakha kaham khoroksa phanokuri te kaham khoroksa phanose kuri hingkangke sini manthai tamoba sing mol brom horni kundulno kari ojrao sing bathagi tongkhangke sini bagai khatungjani mungsa phanose kuri phiaba sing tinio kaham ongna bagai yang sakni gyan buddhi bai wansuklayo yang kubun dormorogo thangai wansuklayo sing tinio kaham hini romsa gyahangke sing tinio sukna haw thangnani kokno wansugi se manja tamni hinba kaitor ongkha kothar kaitor ongkha kaham abon bagai kaitor bai tongnani hingke kaham ongna nangnai te kothar ongna nangnai phiaba sing kaham bo ongoi maya sakbai thang kothar bo ongoi manja sino kaham khlani sabo kothar khlani sabo phari kaitor singno bahai ke kaham te kothar ke nomina kha abono toi sing tini wansuk layano kaitor hai ke kaham hini romna bagai Kristo Jisuno sini bagai Kalvari kruso thina bagai rohorka hini sao Jisu Kristo ongkha kothar bo ongkha kaham boni thanio somsok kisapano kurei haipano kaitor bono somsok gnang khlaika hini sao tamni hinba bo sini joto somsokno sago rujui namani bagi sing tineo kahamni romui najakmani abo haino helengke najaknai kogya sini thanio je somsok tongmani a somsorokno Jisu Kriston sakao reui rijakha sini je wansomung hamya tongmani sini miyani tirini te khanani joto somsok tongmani abo Jisu Kriston sakao reui rijakha tei Jisu Kristono somsok gnangrokni bisingo baksa khlaikya bo sini bagi thuikya te phobjaka thangai basakha aboni yagolse Jisu Kristono poito khlaima bisingtui babai thancha ongmani bisingtui kaitor sino kaham ni rominakha oyake sing somsoko klai thui tongbai khamo sing kaham se kuri ke ophano kuri khoroksa phano kuri sini position se kaham tongmani ya sing somsok sobabose ajaimani amani bohok bisingose sing somsok gnang tamni hinba adomni thui anaro tongmani bagi osangsaro phaibo sini hamyawan sungma bai sing kabangma somsok khlaimani o kabangma somsokni poja Kristo Jisu saisung rojoi nakha ani sak saisungni somjokse bisike kabangma abono ang baithang buini basang sana phano lasima siksa phiaba
ani kaitor ano hamjagui ani joto pap no borjoi nakha tini osing kaham ni romina jakmani ani joto sayano Jisu Kristus sakao rijakmani bising tise mathangjakmani tamo mathangjakmani kha kaitor jingno kaham ni romina kha sini joto hamya somsok sayaro ke Jisu ni sakao obono kha kaitoni hamjakma kaito sino boba hike hamjakha sing wan chogi buji paiman kangke kaito no tui sini bakate bosrangnai bono tui sing khulumnani boni samuno tui sing te bosrangnai osungsani joto samuni silaibo sini keria ni silaibo kotor kuni kotor ke sini kaito bo phan gana tamnoi sing girjao thangnai tamnoi nukhung suri munglogo sing kringi tongnai ke kaito singhai somsok gnang borno kaham ni romina kha obosok bara khatong thokjaknai tore tong nini ani langmao grei sing khatong thogai kaidon lobna senago tamni hinba boano kaham ni romina kha sing nugo Philippians chapter 3 verse 9 aborok simia bebak ni slaite bo belai kaham ani subrai Kristo Jisuno sawi manma bagui ang joto maninyo kamasuk ka hngni tongkha bini bagui ang joto maninyo khibikha ang Kristono manna teuike phia bobai thansa ongsugui manna teuike abor bebak no laisiri bosrui kini kha romoi tongkha kerong rakhuma bai kaham ongkha ang abotui buya Kristono poito khlaima bisingti ang tabuk kaham hinjakha omo kaitoni aroni phaimase phia omoni yaphango hingke poito se Paul ni statement belai khano krak se sing apol basamani thaino nahari himna se nago sing Kristono kosolke ongnani bagi sini naharmung tongnani nago tinigo sini yago je degree tongmani rang puisa tongmani je business tongmani abono tui sing kung sugui tongo abono se sing joton sle kotor ni wan sugui tongo heba Paul oro sawo ani joto ringmani singmani abe phano laisri bosri yongi thangka hani sawo sugya mungsapono sugya kaituni a khairamawo mungsapono tongi manya hani sawo kaitor sino khairogui je kaham ni romina mani obongkha joton sle degree kotor nini yago je sompoti abongkha kaitor sino kaham ni romina kha sini thaneo kabangma kebengmung kabangma phemlongmung phainai ning tini Kristo bai thansa deongi tong jora jorabo sing girjao thangya pano bukha mungsa pano ngya nokho suri morogo thangya pano mungsa pano ngya a Jisu Kristo bai sing kiringya pano surya pano boni kokthai kok khnaya pano mungsa pano ngya ning saksak khaklabo yak bera oi wan chugui naile ning buide Jisu Kristo bai thanchak mani phasing khasigi tong iniwo sing kabama excuse wo nokni samung tangnai krei hinei ang simise tangnai ingke sing bhaike girja thangnai jora jora baksa ning tongdi ang girja thangnai hini nok mirungdani bagibo kawi phaimani ang nugo baksa hangke buma bo pasini girja thango sererno ke girja talangya eba ke borno tuition ro horoi lama korrei donibo ning tinigo Kristo bai thansa deongi tong wan chogui naidi sing Kristo bai thansa nani bagai bisikse khasikna nang bisikse himna nang piaba sing saksak ni samungno phunugui thangmaya hinimang hinmang jora phai tongo bufru sing osungsano maya karlangno kebopano saisi manya abon bagai phari sinibas ngo kubangma kebe mung tongnai piaba Kristo bai thansa nani nangnai kubangma phemlong mung phainai aboni yakni basawi Kristo bai thansa ongna nangnai Kristo bai thansa ongi tongkese kaito sino kaham ni romi jana hini sauble hinke ningangle bahai a Kristo bai thansa ong yawi haksa longmang ongmang takphano kaito no tui mungsapon ong yangui tongiman pari basadi jangka paikha ukulokno pogui basngo khasikdi Kristo bai thansa ongnani bagai Kristo bai thansa ongkheno nini nong nukhungo masaglak abhaiya nini career nষ্ট ongkha omhaiya ning masalia nini career nষ্ট ongkhangke obo kaitor songya pari khazan tahukte bhuksong kaitor singnot lasima singsau khiklai gala kun dinobo bobai se kiringani bagai saitokdi bobai se kiringani bagai nini sajak sajla songno saitokdi sungsani o bebak maniba tamongnai Kristo bai se thansaongi manya hingke kabangma mothani mapharok tabuk regret khlaima tongo ojorao paithak jorao borni bokrok sakao poja hili klai tongo tamni hinba borni bosa buthirokno puljani simi kaitor bai kiringriani bagai jora girjao talangi maya bektis roknari manya tamni hinba borno kaituni kok bai phiringi tisani bagai
Siringdi pordi hinmang career hinmang tinio borok Kristo bai sal sukha sing abon tui mungsapan onglia sini suri mani bukurikha sing sakri mandi hinile suri lango pe bani sajla kaitur bai kurung thung mathangsak thung aboni sini nahar mungse kurikha huboino sing Kristo bai thamsa dongi tongkhana sak wan chogui naike saiman nai sing Kristo bai bisik ke hak salongi tong kaitu sino kaham hiro winya mani uklogo Kristo bai thamchong mani bising tuise abon bagai padi sing joto kebeng mongno yakari Kristo Jisu bai thamchang layano huktangano Roman chapter 3 verses 21 onward orokok bokrok sijak nugo kaitor bahaike borokno kaham hini rom kajani takhokte bhuksong kaitu sino kaham ni rom kha bahaike rom kha pari sing naileno phe batabo kaitor bahaike borokno kaham hini rom alama phunukjak kha abo kerong rakhoknani kokya haipano kerong bai diari rongni aboni kok salangkha belaikino srai kaitor sino kaham ni romuina mani abo kerong rakhoknani kokya hani sao ebakhe kerong rakhokmani baibo kaitor sino kaham ni romuina ya orosing nugo srai Jisu Kristo poito khlaima bisingti se kaitor borrokno kaham ni romo poito ya phangbo sugongkha poito sini poito bisike krak bisike puthu gongna nang bisike kragongna nangai tongkha singtinio poito khlai hinile sawo pheba gija thangan jorase snamui manya kaitin kokno khananani jorase snamui manya bobahai poito khana belaikeno wanao singmung kotorma phayo bobahai poito oro singnugo Jisu Kristo poito khlaima bisingti se kaitor borokno kaham ni romo Kristo poito khlaine bebakno kaitor kaham ni romo tamni hinke oro kebo juda kuri Kristo poito khlaima bai kaitor jotno saman khenugo aboni bagi oro singnugo bebak borokno sumchok khlaike hake singsaja kaitor bai hak salongkha haino hai kaitor saklayo kebo phano kaham kuri muito khlaina ragdi haino hai kaitor sao kebo phano kaham kuri muito khlaina ragdi bebak borono sumchok khlaikya kebo phano kaham kuri khoroksa phanoya ningle katikha okogya ningle borok kaham okogya kebo phano kuri hini sao sumchok khlaike sing kaitor bai salo o mohima moi kuplaisa kaitor bai sing salo phiaba kaitor haino khairoma bai borok bebak no phioknaisa Kristo Jisu tui kaitor bai kaham huni romjak nai tino sing kaitor bai khairokjakha obo sing sugya tongmase singba saise manya bayang thang bayang himi tong sumsoni lamao himi tong mani yapri kaslai klai pruo sini phola bol burum horase klai khamo haipano ojorao kaito sino khairokha tei tamo khlaike hamale phioknai Jisu Kristo ni bisingti singno phiokha sino kaham niromui nakha Kristo Jisu thuyui boroni sumchok nakarjangna lama ongna teiखे kaitor bono rohorkha hake borok Kristo poito khlai sumchok nakarjago kaitor bosakno kaham hini phurungna bagui omhai khlaikya kaitor khalogui borokni lai thangjak jorani sumchok romliya Kristo Jisu thimani borni sumchokno nakarkha hani sao nini ani joto papno Jisu Kristo ni thimani bisingti pai paikya tabo sing Jisu Kristo no poito khlaisuna nangnai khabai khukbai ikesini joto pap nakarjakha hani sao aro kisapano naraglia kaitor bebak pap sini khoma khlairikha kaitor tamne omhai khlaike hamale kaitor ongkha kaham bo kaham hini phunungna bagise bo omhai khlayo joto kaham kaitoni arni se phayo kaitor khalogoi borokni joto lai thangjak sumchorokno nomliya sini sakao kaitor khairoka khalokha tei Kristo Jisuni bisingti kaitor sino kaham hini rominakha tamokhe tabungni omolo kaitor bo sakno kaham hini phurungna bagui borokni sumchok sakangna samung khlaikya omai kheno kaitor bo sakno kaham hini phunugo phia Jisuno poito khlainai jotono kaham hini rommano bo phunugo hake ko kotor sanani sini tamoba mungsa phanoya omo tamni bagui omo sing kerong rakhokma bagui de ongba ihi omo sing poito khlaima bagui se ongo tino sabachal khlainani hini wansugui tongnero kerong rakhoknani eba yokmater khlainai hini wansugui tongnero asamung khlaima baide norok kaham hini romjaknai kokotor sanani tamo tongba
sini samung bai sing kaham ni rom jagya oro elem bago srai sing Jisu Kristo no poito klaima bising ti se kaitor sino kaham ni rominawo sini kokhe mahai poito klaima bising ti simi se borro kaitor bai kaham ni rom jago kerongo samahai klaima bising ti ya sing tino Jisu Kristo no poito klaima bising ti se babai thanchawngo babai thanchangman bising ti a Jisu Kristo ni kaham sini sakao klayo Jisu Kristo ni kaham bai sing kholop jago kaitori mokolo sing kaham ni romina jago singoronogo kaitor ba judarok ni bagi simide kaito bo buini borok ni bo kaitor yadiba aw bo buini borok ni bo kaito sini Prabhu Jisu Kristo Kristiano ni bagi simia joto borok ni bagi se bo phayo sini kaitor kaisa se hake poito klaima bagi bo judarok no kaham ni romnai phia buini borok no khe poito klaima bisingti kaham ni romnai kaitor joto no bizar khlainai poito klaima bisingti se bosabo tamo abono kaitor naya nisao omotui khe poito klaima bai sing kerong no khibi rikha haida ihi thopsa phanuya aboni slai kerong no se sing songsa phiro singoro nugo poito klaima bai sing a kerong no joto khlaibai nisao Jisu Kristo no poito klaima bai joto kerong aro songsa jagi thango khajani dakhokte bohok song kaito sino kaham ni romina kha teitam no wan sugui tongba Kristo bai thanchangui tongsidi bono lobui bono khulumui bobai kurengui tongdi kabangma kebeng mung phainai kabangma phemlong mung phainai haipano joto yak kare joto khibui ma thangnai tinio asung nongthung phaineo sing sirnglainai mathangjak mani tamo hingkake mathangjak mani ongkha morkini yakni kati manibo kaitor norok joto no hamari khlaitun amen